lapar ya, kehujanan ya. Kamu memang nggak makan dari tadi? Makan ya. Besok kesini lagi, tapi malam. Besok aku kasih snack ya. Kamu kesini ya. Aku sih juga makan. Iya dimakan kasih itu. Ya, makan. Udah jangan banyak-banyak, udah dulu. Oh minum. Minum ya. Ini apa bi? Botol aja dipotong. Ganteng. Kamu cewek apa cowok? Bi dia cewek apa cowok bi? Bi dia kesel